Hayibo sithandwa sam, wavuka ngeli xesha. Myeni wam. Ese. Kwenzeka ntoni? Uvuswa zingcinga nkosikazi. Yintoni ngoku mntakaSipho? Ndikhathazeke nokhathazeka. Makasekho mani. Cinga ngala manyala namanyundululu enziwa ngulo mfazi okungcola kwakhe. Uzinikezele emntwini. Kanti yena uzawubuya kugabhe nje kanjalo ingathi awuyona. Yazi nkosikazi, yazi bendicinga ntoni? Cinga ndisendihambe ndiye emapoliseni. Ndifike ndichaze lonke inyala lakhe ndiveze ukuba Alocebo lilungileyo elo mntakaSipho. Nayenye indlela. Ngoba uyazi kaloku amatyala aseLady Frere awaxoxe komani. Kwaye ke ngoku uNomvuyo qhagamshele namapolisa amaninzi. Angabanyoba imali, angabanjwa ufe wena. Iyafana nje nkosikazi. Kaloku amanyala lomfazi kuyanyanzeleka ekugqibeleni evelile. Hayi. Ndiyabona mani nkosikazi, ingxaki yakho awutyhileki kanga yiyo yonke le nto yenzayo lo mfazi. Khona buyazi uba kwa abantwana ahlala nabo endlini ayingobakhe, ayingobakwabhutsolo. Intoni? Oh. Hayi ke ngoku Nangaphezu uyazi. koko wandixelela ke wabe sithi uba uNomvuyo, uNozuko lo akafuni noba asondele ecanga kwabantwana, ngoba usondele ecanga kwabantwana baxelela inyaniso kwaba konakale yonke into. Inkulu into enziwa ngulo mfazi wena nkosikazi, qha ndiyabona uba yinto nje oyiqaphele. Uzama ukuthi ubhuti akananzala? Uyayibona ke ngoku le nditsathanda ndimane ndizibuza ndiziphendula ngayo. Kodwa ke kodwa ekugqibeleni kuzawunyanzeleka nkosikazi ndiyile emapoliseni ndimvezile lo nkolo mfazi uba ngumntu onjani. Mntakasiko, yeke yonke le nto. Masiqhubeke nobomi, siqale ubomi obutsha, sikhulise unyana wethu. Nawe ungafumana amatorho apha, nam ke ndizixhele noba ngezotyibo ndithengise. Siqale nje ubomi obutsha, sithandwa sam. Myeke nje usisi uNomvuyo. Nomvuyo mntanam, ndiyayiqonda ukuba unomsindo kwaye yonke le nto ikongamele. Kodwa ke ngumsebenzi wakho lo. Kunyanzelekile ukuba ubuyele phaya. Andizokwazi ubuya umva. Isiphatho sika mama uphatha kakubi abantu. Andinokwazi ubuyela pha umva. Phayana awuyelanga buhlobo kwaye awuyelanga kukhathazeka. Uyokwenza umsebenzi wakho qha. Jonga mna, ndisandoyokunceda usapho lakwaZwane. Wena wohlulwa yintoni? Ndiqinisekile uba le ngxaki yakwaZwane nale ndijongene nayo ayifani tu. Uba ndingakusa koluya usapho awunoyithetha le nto uyithethayo. Ewe, siyakuva. Kodwa ke ufuna sikuncede kanjani? Andinokwazi ukususwa kulona, ndinikwe omnye umsebenzi. Ukuba uyawugatya umsebenzi kabawo, uza kuya kuSathana. Andiqondi ukuba uyafuna ukuya kuSathana. Yho, hayi mntasekhaya, nam andiqondi. Hayibo, ayikho enye indlela endingathetha ngayo nobawo? Inye, ayikho. Funeka uphindele phaa kwelo sapho. Hayi mntakaSikho. Asikho sihambe nawo. Sihamba sihamba nkosikazi. Uthunyelwe ngumvuyo. Naso isiqinisekiso saleyo. Masihambe apha mntakasikho. Masiqale siyijonge inkosikazi bele nibheka ngapha. Masihambe apha. Sihamba sihamba inkosikazi. Mntakasikho ucingile umntana wam, ndicingela wena. Funa siphume sihlale apha. Sihamba sihamba inkosikazi singena mali okanye wena unayo imali ekhoyo apha endlini. Ngoba mna ndiyiboni. Nayo wena imali ekhoyo apha endlini. Sizawuyapha sinemali. Sizawuyapha. Andifuni uba nomsindo uyaniva. Funa sihambe apha mna. Ngoko ke usivile, uyivile yonke into ebesiyithetha kuwe. Ewe, ndivile. Ngoku ke uza kwenza njengoko besikuyalile. Kunyanzelekile ubancedile abantwana. Izawuthini yona into kaTimothy? Hayi yena uTimothy sizamile umkhangela ngokomoya asamfumana. Ixhala lam apho simfumane khona somfumana ilixesha lakhe. Mamela apha. Into yokufa kwabekufanele uba bafile ayinanto kwenza nawe. Wena yenza umsebenzi wakho, uNomvuyo athethe inyani, iphele into ibithethwa. Jonga ke, thembela kubawo, thembele nakuthi. Ungahamba ke. Yona ndiyasebenza mvanje. Sikelela usipho. Ya selele nkosikazi ulele cuma. Kodwa ke nkosikazi ke wasekunyanisweni. Ufuna ukubulela. Kwaye ndibulele nomdala. Othe wandipha umfazi ofana nawe. Oh, kodwa mina wam. Uba ibingomnye umntu nkosikazi nditsho. Ngibengenokwazi nokunyamezela yonke into esedlule kuyo. Kudala esendishilo. Kodwa wena uye wahlala. Mamela kaloku myeni wam. Mna nawe sidalelweni. Kwaye sidlule eentweni ezininzi. Ngako ke ndifuna uyazi ukuba noliphakade lam. Kodwa kuzo zonke mani ezo zinto nkosikazi. Ndisetyenzwa yile yoba kufuneke ndibhatale ke ngoku le mali yomnxuso. Imali besesinayo kaloku ngoku nkosikazi iphelile yonke ngoku. Ngoba yile sisuke ngayo ngapha elalini sazotsho ngayo apha eQumrha. Kutsho ke ndithi ndithathe nalaa mali beziseluvalelweni ndiyigcinele laa bhayisikile yam ndiyithandayo. Ezo sentana ke bezisecaleni sezo ke siye sakhwela ngazo suka le elalini kwaTshatshu uzotsho apha eQumrha. Bekufanele uba nangona nkosikazi siyarhola nanamhlanje asizukwazi ke ngorhola ngenxa yale ngxuba kaxaka sikuyo ke ngoku. Yho! Mntakasikho. Asenda. Awutsho ukuba yonke le ngxuba kaxaka sikuyo nje kungenxa yalaa ntombi noZuko. Utsho ngoba kutheni nkosikazi? Hayibo. Awusanokundixelela ngoku ukuba uNozuko unawo ulwazi? Nkosikazi. Kwaye iinyanga ezingaphambili zintathu ebengekho lo mntana siphilisana kakuhle kwasisi Nomvuyo. Kwathi ukufika kwakhe kwatshintsha nje. Kwatshintsha kwa usisi Nomvuyo imbali. Mani nkosikazi. UNozuko nje ilihlo empanyana lomntana nje lachulwe ngubhutsuko. Waphi umsebenzi ngomnye nje ufana nathi akho nto nayo yokwenza yonke le nto. Kodwa ke ngoku akundixelele nawe undityebisele ukundibonise ndibone nam ndityhileleke. Ubungamthembi uNozuko jikijiki ke ngoku. Yonke ke ngoku lena seyisuka phi? Isuka kwincoko yethu yakusasa tata. Uthe kum uNozuko uyayazi inyani ukuba abangabantwana bakasisi Nomvuyo nobhutsuko abaya. Kwaye akathenjwa kwangusisi Nomvuyo. Hayi ke nkosikazi, mna ndibe ndisithi ndim lo sithekileyo. Kodwa ke yonke le yona lenza ke ndithi ndizama uyityela amathambo engqondo. Ayithathele ingqalelo. Uba uthi after egqiba umbetha uzamlahla kwelaa hlahla. Andinabhongo, andinabhongo tu. You know what, Tutu? There's something wrong. Like there's something that I'm sensing that's not right. Not everything is going right up. Hayibo njani? Andithi yonke ngoku into i-back to normal and also nawe ngoku ubuyele esikolweni. What is normal? Define normal for me. Boniswa, andiunderstandi into okanye uba macinga into endicingayo, is it because of laa nto yenzeke endlini? Do we even have parents? Do we have a mother and a father? Oh, mntase, bonisa mntase, is it because of laa nto out of this world na into kwenza uba like mawucinge yonke le nto? You know what? It's fine because everything that I'm saying, you don't take it serious, ne? Hayi bo, Boniswa, sushiya silenga ntombi. Boniswa. Ntoni? Ntoni nje na wena nakho uthethe? Bonisa mntase, xolo, xolo ngoba yonke le nto siyithathe isijoke. Ndiyaunderstanda uba uThimi uchaza uthatha lukhulu kuwe. Ewe, uThimi ngoyena mntu uthanda ukuhlokoloza, kodwa ke benisovana kakhulu. So ke uthini? Okay, Nomsa. Tell me, when last did you see your mother? Does she even care about you? Eh? Besides of into yoba okay ehlala phaa phezulu. Besides of i-allowance asinika yona, does she care about us? Ndiyakuva wena Boniswa mntasekhaya. Kodwa ke uyaqaphela. Apha kwezi ntsuku nje ezigqithileyo besandothetha notata, wasibuza uba siright, sathi siright. Okay, you don't get my point. You don't get my point. Utata une-stress. The only stress that he has is caused by the only mother that we Ima, ima, ima. Ngubani wa? AyingoNozuko? Nguye kanye. Uba kwayintoni wena apha? Ndibethunana, khanindivuse, ndiyaphupha, ndiyaphupha. Awonelanga. Ufuna uphinda wenze omunye umonakalo futhi? Isezela sikubhuqa kule nto ubuyenzile. Coki, khawume mani. Uyayiqonda ukuba umntu osincedileyo uba ubonisa mawube kule ndawo wakho ikwanguNozuko? UNozuko elapha nje ngenxa yakhe. Okay, guys, it's fine. Nozuko, enkosi ngayo yonke into ondenzile yona. I owe you a lot for everything. Ikhona into efuneka ndikuxelele yona. Yintoni leyo? Umameni notateni ayingobazali bethu. Yo, guys, just shut up. Ayibo, ngathi anibadalanga. Aniya nento eserious nina. Okay, Nozuko, continue. Elo lilibala lolunye usuku, kodwa ngoku nike ndise kule ndawo ndindise kuyo. Kwaye umameni akayazi, akafuni undixelela ngayo yonke le nto ndixelela yona, ngoba kaloku uyayazi uba if ukuba niyazile khona into endiza kwenzeka. Ndifuna sihambe okanye ndiqala kuyo umameni. Nkosikazi, Tata. Ukuba laa mntu singamqhelanga nomqhelanga amfaka into ezingephi unyana wam, saphinde siyithini loo nto? Hayi, ayikho loo nto wethu. Khawuthi tata, ubambe kanjani kwelakho icala? Ngoba mna ndihambe kakuhle. Ndifumene apho ndizawuthengisela khona kwaye ndifumene indawo yothenga izinto. Tsi, nkosikazi, yazi ezimnandi ezokuziva, kwaye kwamna ke ndingatsho ndithi ndikuphethele ezimnandi iindaba. Ewe. Ngoba kaloku ndithe ndowungena apha edolophini, nditsho apha eKomani, ndafumana bhurundwana lithile belithe lidinga udinga utyabekelwa ivenkile yayo. Ngoko ke nemali endimbize yona khange ikhabe. Ngoko ke ndibambe elo torhwana qha ke kwafuneka mna ndibe nemalana nje yokuboleka nje iinto zokusebenza ezendinazo. Kodwa mna tata ndiyafuna ukuthi sithandiwe sobabini ngamaZulu. Hayi nkosikazi, asithandile amaZulu. Asithandiwe tata. Zobona nje kaloku uthe naye laa mntu ukuba umsebenzi wam omhle uzandizamela omnye kumqhuba wakhe, naye udinga nje utyabekelwa ivenkile. Tyhini? Hayi, hayi tata. Kunjalo, nkosikazi. Ikati imkile eziko. Imkile ikati eziko nina. Make sime ke nkosikazi ngekati emkileyo eziko, ngoba uba sijonge ekatini eziseziko kwawusekungena indlovu. Uthathe unantsika wena nkosikazi, uSikho lo nomsakomakhelwane esingabaziyo. Ngoku ke ngoku nkosikazi, xa ingekhoyo uSikho apha kunganjani ke ngoku thina singenza omnye umntana? Masambe ke sikhe ndiyomthatha uSikho. Ah, kwa nkosikazi, sowulapha njena nje. Nozuko, kwenzeka ntoni apha? Kunini sihamba? Side sifike nini na? Nozuko, sizothini apha? Siselwandle ngo, sizokwenzani elwandle? Sizokwenzani apha? Sizothini? Yabo le mibuzo lendibuza yona yenza yonke le ndlela icothe. Nozuko, it's been 3 hours oko besihamba apha. Silambile thina ngoku and kwaye noBoniswa apha ulambile. Uthini ngaye? You know what, Xoki? Do you see any place elapha ngapha kolwandle? Khona enye into oyibonayo? Hayi, kodwa Kodwa ntoni? Kodwa what? Manje siba silapha sifikile sila ayikho enye indawo engapha kolwandle and mna I'm tired. I've even lost my glasses. Yho. Singaqhubeka. Ingcisa sikhala. Bukela i-TV kwani? Huh? Ngcisa. Yamama. Sam. Hayi indawo ba. Sam mntwana. Ndasambe kwani? Ngabe ndazi. Uyafuna ukufa simbuza into enithi masambe. Masambe mntwana. Masambe. Masambe mntwana. Masambe. Masambe man. Sunjala. Hayi. Sungixhaxhamisa kaloku mntwana. Ngcono nje. Ngcono mntwana. Ngcono. Ngcono. Sungixhaxhamisa kaloku mntwana. Masambe. Sungcola xa. Masambe. Ba, ndibuzile kuqala. Sungcola. Ungubani kuqala? Sungcola. Ngibona ndibuza yona. Masambe. Sungcola. Okanye uthunywe ngubani mfondini? Masambe. Xelele kwezo. Masambe. Sungbuza into enithi masambe. Uwe nje uyangixhaxhamisa mntwana. Njani ndibunixelela nje. Masambe. Ungubani mfondini? Ngoba undibiza ngegama lam nje. Masambe man. Sungbuza into enithi. Vula. Kodwa ke ugqibile. Vula. Vula. Sungbuza into enithi. Vula. Ncamela. Ungixhaxhamisa. Vula. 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 Khawuleza. Vula. Sungixhaxhamisa kaloku. Chopha phantsi. Chopha ebhedini. Chopha. Chopha. Sungixhaxhamisa mfana. Uzamenzani umfazi wam? Umfazi wakho. Usempompeni yokha amanzi. Okay, akho ngxaki ke. Hello? Okay, sister, ndenzile umsebenzi. Ndigqibile. Okay. Okay, sure. Uyayibona ke le nto yakho yobunyamalala nje, because lo msebenzi ungewenziwe nguwe lo. Ngoku ndibhizi ndibhatala imali ezininzi ngoba lokho awufumaneki. Sowara buyile into iyakwenzeka. Wena thetha nje, ufuna aqhutywe njani, siye ngakhona. What's the way forward now? UThixo wadala umntu wayinyama. UThixo wadala nina ngendlela yakhe kuba ifuna nizotshintsha okwenzeka emhlabeni. Iziyobisi, abahedeni, abakhonzi nabenzi bobubi. Kuye ke iminyaka yaqengqeleka umama wenu engayenzi ewayixelelwayo ukuze umsebenzi wenu wenzeke emhlabeni. Ngoko ke uNdikhoyo uyanyanzeleka enibuyisele endlini enkulu. So, Madam Khazo, ingabe ithini nto kaZuko? Ade wangigxotha apha endlini. Ngoba ugqibela kwam apha. Okwamzulisa ungathi uthathe amanyathelo. Andiselapho, ingabe ithini indaba yewili? Ingaba laa mfana wathi wayitshintsha iwili? Heyi wena Zombo, uyayibona indaba yewili? Andifuni uxoka, andifuni uyifaka kakhulu engqondweni because yenye nje into endiphazamisayo. And also mani ingqondo yam ibhizi, ithe saa, igcwele yonke indawo. To answer your question kule nto yoba ubuza uZuko, uZuko kaloku wemka apha endlini. Hamba. So utsho ukuthi indaba yokumxothe ide yaphumelela. That's good news. Into eyenzekayo, we had a fight. Kahle kahle ndandimbonisa into yoba ndim indoda yalapha. Ndamgxotha ke after la fight. So ke madam, wena akuyicingi uba ahambe ephahlala secret zakho besithubeni njengomgxothile, ngoba akaphumanga ngesihle tu. Oh, suka unyabe kakhulu lo. Akasoze ayenze loo nto leyo. Ukhumbule abantu bayathetha bayabona phandle apha. Singaboni segcwala ii-hawks apha endlini bekuzobhalwa. Yonke into oyenzayo iqaphele. Hayi. Mamela. From now on, funa sibe ready thina. Sibe ready for a war. For a war? Yes. Awusithi ready for a war, usuthini ke ngoku? Kaloku anything can happen. For a war. Yabona ke loo nto leyo. Yavakala njengomculo omnandi apha kum. So nako kwenzeka ntoni? Khawuthi umyeni. Siya! Luzuko, what's that witchcraft? What the hell is that? Yeah? Iyathakathi Luzuko, what's going on with you? Ngubani wena? Who are you? Uba ndingubani waphi ayibalulekanga loo nto. Into endifuna uyenza ubuye kumama wakho uyothumela umyalezo. Hayi suke thakatha wena. Usise apha ufuna usibonisa uba wena uyathakatha. Ufuna usiqhayise ngobugqwirha bakho. Wena ebusuku uyabhabha. Akho nto endiqhayisa ngayo apha. Ndize apha emhlabeni ngozokwenza umsebenzi wam. Nozuko, xa kanti umama wethu notata wethu angabazali bethu, ngoba nabazali bethu. Nina aninayo umama notata. Uyaphambana wena. Uyaphambana. Sala umnxeba unyoko umbuze uba ngubani umama wenu notata wenu. Bekunala kho nto nefoni apha kum. Kho nto nefoni. Okay, manje later on ndihamba. Yila kaloku naso sikhiya semoto. Ukhawuleze ke ungabuyi leyithi nemoto ne. So mamzo, ango. Alright. Yintoni ngoku? Mama. Silapha noNozuko. Silapha kuGatyane sisuka eLady Frey. Sihamba noNozuko. UNozuko apha usixelela into yokuba ngaba wena ongumama wethu kwaye notata ayingotata wethu. Ngako ke sicela impendulo zale nto uNozuko wagqiba usixelela yona ngoba kaloku ukuze size apha sibambe inqwelo-mafutha eziliqela. Sihamba neeyure ezininzi sizama ukufika kule ndawo sifuna impendulo. Mama, sicela impendulo, phendula. Niyambona akaphendula umama. You know what? If ever this wasn't true, you wouldn't be quiet by now. So siyacela mama sicela impendulo. We want answers here. We can't come from far. Then ungasixelela uba kwenzeka ntoni apha. Yabona ke, xhomekeke kuni ukuba nihamba niyombuza umamenu. Yenza uba nam ndizokwazi ukuqalisa umyalezo lo ndiwuthunyiweyo. Ndizonishiya ebomini benu kakuhle. So mamzo. Hey. So. Yeke manixabana. Smoke. Khona into endiyicingayo. Kukho abantwana abayi-5 ufuna undibulalele bona. Abantwana abayi-5. And ngabantu abaziyo. Ubani ngoba? Uyabazi.